Gogo nje inyanga yoyimama, sibingelele bingelele umkhulu, our overseer uMasina, siyabonga kakhulu nange short message enamandla kangaka. Sibingelele obaba bonke, omama bonke, yonke nosonto sikole. Amen. Amen. Isihloko sami sanamhlanje na sizothi "Keep your fire burning." Yes. Amen. Keep your fire Amen. My main verse iku chapter number 10 encwadini ka Matthew, verses number 27. And no, u-8 usekude kakhulu, shaka sisese right. Matthew chapter number 10, verses number 27. Ngizocela ukuthi oyitholile ngesiZulu, noma kangizange nje, Nkosi yami, ngiqale ngifundela abantu noma kengizange. Matthew chapter 10, verses number 27. Khanyise. Mateyu, ayethi Mateyu. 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 uMatthew, Matthew 10, Yes, verse 27. verse number 27. Isihloko esikhulu sifundeka kanje. UJesu uthuma abapostoli bakhe abayi-12. Yes. Chapter number 27, iBhayibheli lesiZulu lifundeka kanje. Verse number 27, sorry, not chapter 10, verse 27. Lifundeka kanje. Lokhu enginitshela khona ebumnyameni, ekukhulumeni ekukhanyeni, nalokhu enikwaziyo enikuzwayo endlebeni, kushumayeleni phezu kwezindlu. Ngizophinda futhi. Amen. Lokhu enginitshela kona ebumnyameni, kukhulumeni ekukhanyeni, lokhu enikuzwayo ezindlebeni, kushumayeleni phezu kwezindlu. Amen. uNkulunkulu wethu omuhle wethembekile, izwi lakho leli lilodwa lizimele, Nkosi yamakhosi, lisekelwa yithi. Sethembekile wena, Nkosi yamakhosi, ngayo sethembile kwakho, Nkosi yamakhosi, ukuthi ukhulume uyigcwalise, Nkosi yamakhosi, ey'mpilweni zethu, Nkosi yamakhosi. Lisiko liphethe lisiko sibayo, Nkosi yamakhosi, sikhuze, siyale, sithethise ngalo, siqondise ngalo, Nkosi yamakhosi, ukhulume inhliziyo yakho. Loyo naloyo, Nkosi yamakhosi, ephuma, Nkosi yamakhosi, ezuzile. Loyo naloyo ongakaphezu kwephumo, Nkosi yamakhosi, sikhulekela ukusindiswa komphefumulo ngokushiwo ezweni lakho. Wathi uyathanda ukuba bonke abantu basindiswe, bafinyelele eplazini iqiniso. Sicela wena, Nkosi yamakhosi, ukumele izwi lakho, Nkosi yamakhosi. Sethembe wena, Nkosi yamakhosi, onguNkulunkulu wenkazimulo yakho, uNkulunkulu wenyanga yonke, uNkulunkulu womhlaba wonke. Siyethembile, Nkosi yamakhosi, nathi namhlanje. It's enough. Esisindiswayo. Linamandla, linamandla. Izwi lesiphambano. Phambano. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu, Mthelesi. La esifunda khona ku chapter number 10, incwadi la uJesu ebiza abafundi abayi-12. Now, mayeqala ebabiza, lithi iBhayibheli, he took them and he gave them power against unclean spirits, to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease. Okusho ukuthi ukuze lolu hambo luhambeke, kufanele wonke umuntu abe neqiniso lakhe noJesu. Amen. Kukhona indawo okufanele wena noJesu nidibane kuyo, ezoba iqiniso lakho, noma kungangaba iqiniso lami, kodwa iyona nto that will keep you journeying in faith, ngoba kune encounter la wena noJesu enadibana khona and your life changed forever. Amen. Oh, yeah. Now uyabatshela nje zonke izinto in this chapter, uyabagcoba, ngamanye amazwi ubanikeza umphako wendlela. Kukhona lathi khona abezukunithanda ngoba nami abangithandanga, abezukuma nani ngoba abamanga nami. Those are the things uJesu abanikeza zona as umphako wobizo, ukuthi kulolu bizo kukhona iy'nsuku la khona okungefane nezinye, kodwa into ezogcina umile kulolu hambo yiqiniso baya ozo-encounter nalo la ibandla lingekho. Alright. Verses number 27 uthi uJesu, "What I tell you in darkness," uthi, "that speak in the light." Ngamanye amagama, wonke umuntu la endlini kufanele abe neziko lakhe omani khona, kufanele wonke umuntu awu, kodwa nkosi yami, abe neziko lakhe la afika base khona bese abhekana nomdala wensuku, ngoba lelo ziko yilo elikwenza ukuthi mawuphuma phandle uphume ubholu, uphume unento ongayitshela izwe, uphume ukwazi ukumelana noSathane. Why? It's because my fire is burning. Owami umlilo uyavutha. Uthi ke, What you hear in the ear, that preach upon the housetops." Ngamanye amagama, kunezinye izinto uJesu asinikeza zona okungezethu. Kukhona ezinye izinto okungamele sishumayele, ngoba uJesu ubesitshelela thina, ngoba he is trying to fortify us, he is trying to build us. No, lezo zinto akusize zebandla, ngoba ezokuthi thina sibe built up for us to stand. Amen. Hallelujah. Hawu, ngizwe iBhayibheli lithi qinani eNkosini, athi nasemandleni ayo amakhulu, athi ukuze nibe namandla to stand ngosuku olubi. Ngithi mina umlilo owuvuthisa ebusuku yiwo that will keep you standing. Jesus. Uthi uJesu, lokho engimtshela ebumnyameni, ngasuthi ukhuluma uMatthew chapter number 6 verses number 6, uthi uma nithandaza valani umnyango, valani umnyango, besathi uNkulunkulu osekusithekeni uyawuzwa nisekusithekeni, besathi aniphendule phambi kwabantu. Uthi lokho enikuzwayo aya ngathi uthi in the altar, while you keep your fire burning, there are whispers, kunokuhlebeza kaMongcwele. Bazalwane, when you keep your fire burning, kunokuhlebeza kukaMoya. Uthi lokho kuhlebeza kuthatheni in the secret place, niyokushumayela into the housetops. Ngamanye amagama, asizubanga leli pulpit. Hallelujah. Asizubanga leli, ngoba wonke umuntu kufanele maseyitholile into yokuhlebeza bese maphe kwendlu yakhe. Wonke umuntu nendlu uNkulunkulu ambeke kuyo, ame phezu kwendlu yakhe ethi, "Ye nina nonke nisindwayo nenikhathele, wozani." Inyamando kwenze njani? Ayi, there are whispers that I got from the secret place. Now izwi likaNkulunkulu, bazalwane, Kunento engithiwa ngazi lento ngizoyimisa kanjani, but I'm praying for help. I'm praying for help. There is kukhona bread and wine. Now, bread and wine was firstly introduced in the Bible by umpriest omkhulu uMelchizedek. Mhlambe siyothi ngelinye ilanga masikhuluma ngepriesthood siyixoxe indaba kaMelchizedek, but today ngifuna sithathe lokho okuncane aza nakho uMelchizedek. Lithi iBhayibheli ku-chapter, I think it's Genesis 14 verses number 18, when Abraham encounter uMelchizedek, lithi iBhayibheli he said, "Ngizothatha kweshumi kule ngcebo enginayo." Ngiyathanda ukuyifaka leyo emphasis. Uthi, "Ngizothatha okweshumi kule ngcebo enginayo, then I will give you." Now, that was a revelation ka-Abraham. Akazashunyezwe umuntu ngokweshumi. It was his personal revelation: "I will take this and give you." The uMelchizedek, he brought bread and wine. Bazalwane, ngiyazama ukuthi ngiyikhande lento. Now, bread and wine, that represents the word and the spirit. Bread as the word and wine as the spirit. Now, mawuzofunda incwadi kaMatthew chapter number 4 verses number 4, sizwe iBhayibheli lithi "Men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth in the mouth of God." Lokho kwenza ukuthi in the replacement of bread, there must be the word. Oh, my. Kufanele kube khona izwi that keeps you standing. Bazalwane, wonke umuntu ola endlini kumele abe neqiniso lakhe. There must be a book in the Bible othi noma ngingangazizwe ezinye, kodwa mangifundele, my spirit iba restored. Kwenze njani? I am replacing the bread with the word. Oh my. Ezinye zezinto that keeps the fire burning. Ku-chapter number 5 verses number 18 encwadini ka-Ephesians. Ngizwa, I have heard people bathi iBhayibheli lithi singadakwa iwayini kodwa sidakwe umoya. That's an insult, bazalwane. I'm sorry, but i-insult le. IBhayibheli alisho ukuthi let us not be drunk with wine, but be drunk with the Spirit. No. Lithi, but be filled. Filled. Yes. Gcwaliswa. Alithi sibe drunk. Ngoba kuyi-insult lokho in the vocab of the Spirit. Amen. Ukuthi sibe drunk in the Spirit. Now, those are the two words that cannot coexist. U-drunk in the Spirit. No. Abahlangani. Akwazi ukuthi u-drunk angalandelwa uspirit at the same time. Lithi iBhayibheli, do not be drunk with wine, but be filled. Yeah, ube nokugcwaliswa umoya. Mawugcwele umoya, uzothi mawuthandaza in the darkness, kube khona ama-whispers. Why? I am filled. Hallelujah. I'm not drunk. Bazalwane, angidakiwe. Kodwa ngithi that is why uPeter corrected the statement ku-chapter number 2. Wathi, "No, we are not drunk. Kuseseli-hour early kakhulu ekuseni. But sigcwale ananduka bhale sigcwalisiwe ngomoya. Lokho enikuzwayo akhulumi kini, but there is a spirit esigcwele kithi." Kwenze njani? It's because the spirit ugcwele kubantu. Jesus. That is why, bazalwane, ma kucreatewa umuntu kwafanele ukuthi leziqu zontathu ikaNkulunkulu zibe represented. Ngoba uJesu akakwazi ukuthi kule meeting afake something kwi-input yokuthandwa komuntu. Akakwazi ukufaka something that will jeopardize man, ngoba sooner or later uzoba umuntu naye. Awu bazalwane, bengithi ngeyizinto engisho nakhulunywa udaba lokuthi akabe nenyawo ezimbili, akabe nezandla, noJesu naye wabona, no, angikwazi ukufaka an element that will jeopardize man, ngoba awu, nomoya nawo akangakwazi ukuthi ajeopardize umuntu ngoba. Wazi ukuthi kule meeting I must leave a part la kuzohlala khona umoya makukhamba umuntu. That is why we must be filled. Ngoba masingachaza nje drunkenness, it's something for a moment. Thina we need the spirit for lifetime. Hallelujah. Yeah, that is why we can't be drunk in the spirit. We can be filled. But we need to be filled. Ukuthi sibhekane ney'nkinga. We need to be filled. Ukuthi sime phambi kwabantu. We need to be filled. Ukuthi sisolve iy'nkinga. Masidakiwe, siyadawa sibe sober. Baba la. Awu. Bese sikhuluma indaba yokuthi ngwakuthelezi mina ungijekajeka. Shaya la. Ngoba manje angithi ukudakwa sekuphelile. Shaya la. Let's take uMoses for instance. uMoses bazalwane, into engiyithanda ngoMoses njalo masizokhuluma indaba ye-priesthood ukuthi uMoses, number one, he's not perfect. He's not a perfect man. Number two, uMoses is a man of errors. Uyindoda nje yama-error athile. Leyo nto yenza ukuthi kube lula for us to relate with him, ngoba nathi we have shortfalls, nathi we have errors. Now bese leyo nto le isitshengisa ukuthi when you have errors and you conform to the spirit, kwenzakalani. Now sithola ku-chapter number 3, this man uyayihambela. Siyekele ka-chapter 2, ku-chapter 3 uyayihambela, then he sees isihlahla siyavutha kodwa sipheli. And I want to believe, mpostoli, ukuthi le ndoda yaqale yasidlula isihlahla iyoyifunela nje siyavutha njalo, yaphinde yasidlula futhi. Kodwa manje imamaza ukuthi isikhathi siyahamba, but the tree is not consumed. Ah, bazalwane, mayebheka phansi kwesihlahla ukhona umlotha. Ah, kodwa Jesu. Otshengisa ukuthi khona into eshayo. Now ile enza ukuthi athi ake ngichezuke ngiyobuka lesi simangaliso. Now into yokuqala yenza ukuthi uMoses akwazi aqualifye ukuba in God's errands ukuthi uyakwazi ukunaka ama-promptings, uyakwazi ukunaka izinto ezimphushela ngasenkosini. Hallelujah. Oh bazalwane, kukangabuza ukuthi engazuthi ngingathandaza namhlanje na, but you didn't pray. Uzwe ithi inkosi, "Can you fast this week?" Uthi we ngoba ngingamaphilisi amende. It's because we have more reasons ukuthi si-rebel against God than the reasons okubambelela. Oh my, oh my, oh my. The Bible says, yachezuka le ndoda. Mayisondela kuthiwa, "Moses, khipha ima, khipha your sandals." Lesizulu lithi imbatha. Lithi isicathulo. Lithi icathulo. Hallelujah. Yeah, umuntu uyayicabangela nje Yeah, ukuthi kuthiwa kuyimbadada. Ngalezi y'khathi ngoba ikhavele yengekho. Shuthi bekuyimbadada. Imbadada. So kwathiwa khipha icathulo because lo mhlabathi osondela kuwo umhlabathi ongcwele. Awu kodwa bazalwane, hawu kodwa uNkulunkulu, lo mhlabathi ozoma kuwo umhlabathi ongcwele. Moses, wena awuqali ukuba semaMhorebe, wena awuqali ukuzulazula nakulezi nhlahla. Njena kuthiwa mawusondela there are things okumele uyidele ngoba you are standing endaweni engcwele, ingcweliswa ubukho bukaSimakade. Bazalwane, kade ngithi mina iy'tini zasekhaya mhlambe ney'tini ezakhelela iklasi ziyafana, kodwa iy'tini zale klasi zasethwa apart ukuthi zizokhanda indlu yesonto. Leyo yenza ukuthi indawo esikuyo ibe yindawo engcwele. That's why ungayithuka inhlamba kwaButhelezi kodwa ngeke uyithuke esontweni. Why? It's because le ndawo it has been set apart ukuthi sekuyindawo engcwele. That is why Hallelujah. Ah, bazalwane, uMoses kwesinye isihlahla ubengaze asigibele ngey'cathulo, but because there is a God Jesus. under that tree, kuthiwa ke le ndawo isiphenduke umhlabathi ongcwele. Awuphina bengithi besingaba yini abantu abanjalo, people who are carrying the presence of God, ukuthi la sifika khona yonke indawo iphenduka ibe yi-Eden, ngoba leli gama le-Eden represents the presence of God. Umami shanana, ngalesi sikhathi unikwe ikhiye, kuthiwa yi-office lakho leli, udeclare ngaleso sikhathi ukuthi this will be my Eden, indawo le ezogcwala usimakade. Kade ngithi mina i-office lakho, noma wena ukulive kodwa iphakathi, i-Eden lisale lisebenza. Amen. Abangena nomuthi bangene nawo, bajike nawo, because the presence Kodwa Jesu. Is too much in that place. Sibabantu abaguqula iy'ndawo zibe yindawo engakwazi ukuhlala uNkulunkulu ngoba kukhona thina. Kwenze njani? Silalela uNkulunkulu in the darkness. Sithi lokhu asitshela khona mando in the darkness, siphinde sikhulume. Now ngimangazwa ukuthi ezulwini uma no lento eyayenzeka shenge bekuyi-nature kaNkulunkulu. Loya mlilo ovuthayo ongapheli, it's another part kaNkulunkulu. Okusho ukuthi uNkulunkulu, into eyenza ukuthi umuntu encounterana naye lento ishintshe impilo yakhe forever, it's because uNkulunkulu, he doesn't accommodate this earth. Kodwa mangabe ehla elilangabi, umuntu okumele anyuke aye langabini, akusili ilangabe lehlayo lize kumuntu. Okay, ngiyayizwa into engisho. Ilangabi leli kufanele umuntu ayinise ngendlela ethile. That is why kuthiwa Moses, ah, kodwa bazalwane nikhona, kodwa makuthiwa Moses, khipha lezo iy'cathulo, zingaba yi-hindrance ukuthi wena urelate with this fire. Umani sinakho kunezinye izinto bazalwane siy'thanda zinjalo, but masisondele langabini, ilangabi liyayiphika. That is why izulu alehli to our level. Mhla sehlisa izulu sabeka unto our level, kufanele sikhohlwe i-transformation, kumele sikhohlwe i-holiness, kumele sikhohlwe i-restoration, ngoba sisuke salephula isandla aya sokusiphakamisa. Keep your fire burning. Yeah. The only way to survive kulezi nsuku is to keep your fire burning. Keep your fire burning. Now, uMoses, ngicela ukuvala ngale ndlela. UMoses kukhona iqiniso adibana nalo noNkulunkulu uIsrayeli engekho. Hallelujah. Oh, Hallelujah. mandi khona. There are truths. Chapter number 4. Kunamaqiniso uMoses adibana nawo in the absence of Israel. Now, lithi iBhayibheli wase mabeqeda uku-encounter, useyaxoxa ke naye, kuthiwa Moses, njengoba ngila angehliswa nguwe, ngehliswa isililo. Amen. Yes. Ngizwile. Ngamanye amagama, i-calling incikile kakhulu esililweni. Uma uNkulunkulu bengenendaba nomuntu, ngaba kasibizana, kodwa ngenxa yokuthi kunesililo somuntu emhlabeni, wathi ngehliswe ukukhala, bakhale ngaze ngezwa. In other words bazalwane, in the second place uNkulunkulu uyalindwa. Oh. La sithandaza khona, yabo, into ezokwenza usurvive i-ability yokumlinda. Hallelujah. Thina sinayo element esheshayo yokuyeka. The reason why our fire is burning this month icimile is because asikwazi ukumlinda uNkulunkulu. He is a king. Uyinkosi elindwayo. Hallelujah. Bazalwane, uyinkosi elindwayo. Bazalwane, ngike ngakhonza kwaShembe, bayazi ukuthi ngike ngakhonza kwaShembe. Ngake ngaye mhlawumbe kanye noma kabili kule mhlangano emikhulu. Bazokhona isikhathi la khona ofike kuhlale phansi kuthule, kuthiwa kulindwe uShembe. Hallelujah. Inkosi yakini bazalwane. Lapho akuna movement, akekho phizwa ukuchama, wonke umuntu uhlala phansi. Hawu kodwa bakithi. Kuthuleke ukuthi kuthiwa kulinde uShembe lapho inkabi iphumele ngesunroof emotweni. Ya, ithe nje ngesunroof ifaka ama-glove nalesi sigqoko. No, I'm trying to make an illustration. Ngoba he is a king kuleyo department. Now maye qhamuka bese uzwa ngoba basuke bebaningi abantu laba, uzwa amen usuka ngale uyoshona ngale, uthi hayi no, inkosi sikhona, abakusukunywe-ke kwenziwe lentweni ngoba the king iyalindwa. Hallelujah. Inkosi iyalindwa, bazalwane. Now mabedibana noMoses, uMoses useveza ukuthi I'm only me, a human, I'm just a guy eyiluselayo nje. Hallelujah. I'm just a guy. Ngiyayilusela mina. Bakhona abantu abangcono kungabakhetha. But mina I'm just a guy. Oh my God, keep your fire burning. Keep your fire. Uthi uNkulunkulu, all right. Asifunde chapter number 4 verses number 1. Encwadini kaExodus. Ngifuna ukuthi sithole lento yokuthi lokhu esixoxa in the secret place kukhulumeni phezu kwezindlu. Ku chapter number 4, the Bible says, "Then Moses answered the Lord, said, 'What if they will not believe me or take seriously what I say? For they may say, The Lord has not appeared to you.'" Kwafanele ukuthi uNkulunkulu kuleso statement adonse uMoses amlethe kuye. Oh, bazalwane. Adonse uMoses amlethe kwi-nature yakhe as God. Amdonsele kuleli zinga amdinga ekulo ukuze akwazi ukuya e-Egypt. Ngoba number 1, uFaro is mighty and powerful. Yebo. And uFaro unezanusi, unezangoma, unabo nama-magician, unazo he is ugcwele uFaro, ugcwele kwi-kingdom yakhe, ugcwele, he is king in his kingdom. Awukwazi ukufika kuye uthi no, kuthiwa khulula abantu bayangikhonza ihlala. Awukwazi ukufika ne-statement ngoba uzokubuza ukuthi who is that God? Ngoba I have encountered many gods. Lo yena imshoyo ungubani? Who is that God? Jesus. And then wasethi uNkulunkulu, okay Moses, let's check. Uphetheni esandleni? What do you have? Hallelujah. Wathi ngiphethe nje a rod, intonga. Wathi le ntonga iphonse phansi. Wayiphonsa phansi uMoses. Lithi iBhayibheli yaphenduka inyoka, real life snake. Ukuprova lokho uMoses wabaleka. Hallelujah. To prove ukuthi it was a real snake mkhulu. Usethi uNkulunkulu ibambe ngomsila. Pull it by its tail. Now akanga second guess. Yet ebalekile. Bazalwane bozami, akanga second guess. Yet ubeyibalekela the very same snake. Now if fear had to be smaller than God, Jesus. God had to be bigger than ifear kaMoses. Wathi ngenxa yokuthi kusho oh my, umkhulu kunalento engibhekane nayo. Now ngamanye amagama ezinye izinto that will make us survive. Whatever lobhekane nayo, uNkulunkulu ohamba naye has to be bigger than lesi simo esibhekane nayo. uNkulunkulu kufanele abe mkhulu ukune unemployment. Kufanele abe mkhulu ukuneyigulo esinazo. Kumele abe mkhulu. Oh, bazalwane, he has to be big. Lo nkulunkulu ngiyayibuza what was happening engqondweni kaMoses. Wayibamba inyoka, lithi yaphenduka induku esandleni sakhe. Hallelujah. That was the first truth he encountered with God. Oh bazalwane, Hallelujah. iqiniso lokuqala adibane nalo emi kuNkulunkulu. Akekho Israel. Ha bazalwane, akekho Israel. Hallelujah. Confident truth number 1. Number 2, wathi uNkulunkulu faka isandla sakho kanje kulento oyigqokile. Wasifaka uMoses, lithi iBhayibheli wathi sikhiphe manje. Maye sikhiphe isandla sigcwele uchoko. Lithi iBhayibheli simhlophe ukudlula iqhwa. Hallelujah. Ah, yeah. Hallelujah. Akekho Israel. Hallelujah. Yes. Kune bazalwane, uIsrael wayezobona ifear kaMoses amdross. Jesus. Ngenxa yokuthi sisazohamba ihlane. Yes. And kuleli hlane uIsrael uthembe uMoses. Amen. Manje Moses mawusabalekela inyoka eyodwa. Hey. Awu Ihlane inyoka eyingaka. Awu bakithi. Kwafanele ukuthi uNkulunkulu amvalele kuye. Yes. Ukuthi la maqiniso, they might expose you, but they will expose you kimi. Yes. Mawufika Israel, I will cover you. Yes. Ayi, hamba sebekhaya. Oh mama. Yes. Keep your fire burning. Oh man, bazalwane, Hallelujah. keep your fire burning. Jesus. Keep your fire burning. Yes. Wasikipha selukhokho kwathiwa sibuyisele. Mayesibuyisela saphenduka isandla sakhe esipheleleyo. Now uMoses useyaqhu bazalwane, mina nguMoses, mina ngo. Then uzothi uNkosi uyabona manje ku right. Yeah. Seku right. uMoses uthi mina Nkosi yazi mawungibheka nje. Mawungibheka sifunde verses number 12. Hallelujah. Uthi, now then go, and I will be with you, your mouth, and I'll be with your mouth, and I will teach you what you shall say. Uqedile uNkulunkulu uthi hamba ngizoba nawe nanomlomo wakho. Yes. Akayizwanga uMoses leyo. Evesini elingezansi uthi mina Nkosi nginamabili. Ah. Unikeziwe amaqiniso. Hallelujah. You are nikezwa i-assurance. Uthi uNkulunkulu, I will be with you. Uthi Hallelujah. ngizoba nawe. Ngizawuhamba phambi kwakho. Yeah. Yeah. Jesus. Mawuzofunda uverses number 14, uthi then the anger of the Lord. Ngoba I'm trying to draw this person to me. Ulokhe iveze ubuntu bakhe. Ngibathe ngimdonsela. Hallelujah. Ngimdonsela kule ndawo engimfuna ekuyo. Yena ulokhe eveza ukuthi mina ngumuntu. Ah, kodwa Jesu. Hayi ngisesemncane mina. Keep your fire burning. Hallelujah. Keep your fire burning. uNkulunkulu uzoba nawe. Yes. Sisenqedile. Keep your fire burning. Ezinye zezinto ezizosenza ukuthi noma i-economy ingatsheka, we are not worried. Yes. Our fire is burning. Yes. Hallelujah. Noma kungathiwa emsebenzini kuyadilizwa, akuhambi kahle, kodwa our fire will be burning ngoba masifike savuthisa lo mlilo, we relate more with God. Bese uNkulunkulu he fortify us, usenza sifane naye. Bese kuthi la sifika khona izimo iguqulwa ubukhona bethu. Yes. Yeah. Hallelujah. Oh my. Hallelujah. Amen.